M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Tikulandireni pano patiyankhuleni na Ambuye lero lachitatu Mulungu wachisanu ndi chimodzi 6 mnyengo ya pachaka pa 19 February 2025. Chikhulupiriro chimene tili nacho mwa Mulungu chimachita zazikulu mwa ife, ndipo Mulungu amagwira ntchito zake mwa ife mwamphamvu. Ambuye Yesu akuchiza munthu lero lino komano pang'ono kulingana ndi chikhulupiriro chimene iyeyo adali nacho. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Genesis mutu 8 ndime ya 6 mpaka 13 ndiponso ndime ya 20 mpaka 22. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Angelina Banda kuchokera ku Mpande Church Limbi Cathedral mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu a mthenga wabwino akuchokera muthenga wabwino monga adalimbira Mariko woyera mutu 8 ndime ya 22 mpaka 26. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Maxwell Kubalasa kuchokera ku Christ the King Nambuma Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Genesis. Patapita masiku 40, Nowa adatsekula zenera natulutsa khwangwala. Khwangwalayo ankangowuluka mumlengalenga kudikira kuti madzi aphwe pa dziko lapansi. Tsono Nowa adatulutsa nkhunda kuti ikaone ngati madzi aphwa. Koma popeza kuti madzi anali adakalipobe pa dziko lonse, nkhundayo idabwerera chifukwa idasowa potera. Nowa adatambalitsa dzanja kunja nayilowetsanso mchombo muja. Atadikira masiku 7 ena, adayitulutsanso nkhunda ija mchombo. Madzulo idabwerapo ndipo Nowa adaona kuti kukamwa kwake kuli tsamba laliwisi la mtengo wa olivi. Apo Nowa adadziwa kuti madzi ayamba kuphwa. Pambuyo pake Nowa atadikiranso masiku ena 7, adayitulutsanso nkhunda ija, koma nkhundayo sidabwererenso. Nowa ali wa zaka 601, pa tsiku loyamba la mwezi woyamba, madzi adaphweratu pa dziko lapansi. Nowa adatsekula zenera la chombo chija nayang'ana kunja, nkuona kuti pansi pauma. Pamenepo Nowa adamanga guwa kumangira chauta. Adatengako mtundu uliwonse wa nyama ndi mbalame zimene anthu amapereka nsembe, ndipo adazipha napereka nsembe zopsereza pa guwapo. Chauta atamva fungo lokomalo adati, sindidzatembereranso dziko chifukwa cha zochita za anthu, chifukwa ndikudziwa maganizo a munthu kuti ndi oyipa kuyambira ali mwana. Sindidzawononganso zamoyo zonse monga ndachitiramu. Nthawi zonse mmene dziko lapansi lidzakhalire, padzakhala nyengo yodzala ndi nyengo yokolola. Padzakhala nyengo yachisanu ndi nyengo yotentha, nyengo yachilimwe ndi nyengo ya dzinja.
ndipo usana ndi usiku zidzakhalapo kosalekeza. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Woyera monga adalembera Marko Woyera. Pa nthawi yomweyo Yesu ndi ophunzira ake adafika ku Betsaida. Kumeneko anthu adabwera ndi munthu wakhungu napempha Yesu kuti amuchiritse pomukhudza. Yesu adamugwira dzanja natuluka naye kunja kwa mudzi. Adapaka malovu m'maso mwa munthuyo namusanjika manja nkumufunsa kuti, kodi ukuona kanthu? Munthu uja adawulamuka nati, ndikuona anthu akuyenda koma akuoneka ngati mitengo. Yesu adamuyikanso manja kumaso kwake. Munthu uja adayang'anitsitsa ndipo adachira nayamba kupenya zonse bwino lomwe. Yesu adamuwuza kuti apite kwawo namulamula kuti usalowe ndi m'mudzi momwemo. Uthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, uthenga wathu wa lero, Ambuye Yesu akuchiza munthu mosiyana ndi mmene amachitira nthawi zina. Tikumbukire kunena kuti Ambuye Yesu akamachiza munthu amafuna aone chikhulupiriro chake kuti nchotani. Ndipo alipo ena amene adayamikira kuti ana chikhulupiriro chozama kwambiri. Mwachitsanzo msilikali uja wachiroma komanso mzimayi wina uja amapempha kuti amuchizire mwana wake. Ambuye Yesu nkumanena kuti chakudya cha ana sichipatsa agalu. Koma mzimayi adaonetsa chikhulupiriro mwa Yesu chozama ndipo adamuyamikira. Mkulu uyu amene akumuchiza lero lino sakunena za chikhulupiriro chake. Ndiganiza kuti chikhulupiriro anali nacho mwa Yesu Khristu koma chinali chochepa. Ndi Ambuye Yesu akumuchiza pang'ono-pang'ono. Atamuchiza koyamba akuti amaona anthu koma amaoneka ngati mitengo. Ndikukhulupirira kuti chikhulupiriro chochepa chimene ali nacho chidayamba kukula ataona kuti akuonako ndithu anthu koma akuoneka ngati mitengo. Ndipo Ambuye Yesu adachoka step imeneyo adamalizitsa. Kodi ifeyo zikutiphunzitsa chani moyo mwathu? Chikhulupiriro chochepa chimatha kukula. Ngati ifeyo timakhala ndi chidwi ndi zimene zikuchitika moyo mwathu. Ngati kuti ifeyo timakhala ndi chilakolako chokumana ndi Yesu Khristu ndi kuyenda naye limodzi. Chikhulupiriro ena ali nacho chachikulu kwambiri. Ndipo moyo mwawo chifukwa ndi chikhulupiriro chachikulu kwambiri zina zake zimachitika ngati mirakuli. Anthu enanso nkumadabwa kuti kodi awa zimayendera motere chifukwa chani? Chikhulupiriro. Ndipo alipo ena ali chikhulupiriro chochepa. Koma chikhulupiriro chochepacho chili ndi mwayi wokulu wokwera. Chifukwa kuti nthawi iliyonse moyo wathu Mulungu amakhala kupanga zozizwitsa moyo mwathu. Chimene timasowa ndi maso achikhulupiriro. Maso achikhulupiriro amamba kukuza
kukuza chikhulupiriro chathu. Tipemphe lero lino kunena kuti anthu amene ali ndi chikhulupiriro chochepa, ife amene tili ndi chikhulupiriro chochepa, Mulungu ndi mphamvu zake ndi zaulere zake atithandize chikule, atichize pang'ono-pang'ono kuti chikhulupiriro chathucho chidzikula tsiku ndi tsiku. Amen.